Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang Berita, Opis Tanah enggau Survei JTS Sarawak mujur nyukat tanah kelinggi mungkur 1,040,212 hektar tauka 2.57 juta ikar tanah nengah program nyukat tanah adat bansa asal NCR inisiatif baru ari taun 2010 nyentuk 31 Julai 2022. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ari penyampau nya urung 800,176 hektar tauka 1.97 juta ikar udah digazet. Kenu ku iya naka 31 Julai tu tadi bisi 55,160 lot siku-siku udah mujur disukat mungkur 68,998 hektar 170,498 ikar ungkup diberi pala tanah nengah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri KTN. Iya madah munyi nya maya nyuaka Gazet Rizab Komunal Bumiputera di baruh Seksyen 6 KTN, Surat Pala Tanah Seksyen 18 KTN enggau Lisien Diau Sementara Tol bagi menua Serian di Dewan Kampung Pichin, Serian kemari. Datuk Amar Awang Tengah mega madah tu nyengkaum bisi 889 surat pala tanah Seksyen 18 KTN disuaka ngagai 699 iku penerima ungkup sita Kampung Pichin Serian, Kampung Engkeroh Serian, Kampung Petak Padawan, Kampung Beradau, Siburan enggau Kampung Tubih Serian. Nangkan ke nya, Datuk Amar Awang Tengah madah pengawa ngaku enggau meri surat pala tanah NCR endang siti pekara ke dianti rayat. Ku iya, perintah di baruh iring Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg seruran ngaku enggau nyaga hak rayat sentang tanah NCR nyema peminta nya betul nitih ke jalai undang-undang. Sama datai Sapit Menteri Perambu Mengeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Datu Len Talif Salleh, Kaban Parlimen Kota Samarahan Datuk Rubiah Wang, Adun Tebeduk Doktor Simon Sinang Bada, Adun Stakan Datuk Hamzah Ibrahim enggau temuai bukai. Ba sebengkah agi program ba endur bukai, Datuk Amar Awang Tengah ngabas sepintu ruang bilik ke dituntung penusah angus ba Kampung Banting Lawas apin lama ke udah. Rumah sida nya angus lengis kena 10 Ogos 2022 urung pukul 7 pagi. Datuk Amar Awang Tengah enggau bini iya Datuk Norkiah Datuk Awang Daud bisi nyuaka tulung ari seduai empu dikena ngelempung tating penusah sida ke tasah. Kelimpah ari nya, Sapit Menteri Perengka Pengangkut Malaysia ke mega Kaban Parlimen Lawas, Datuk Henry Sum Agong bela bisi datai nyuaka bantu ngagai sida ke tasah ditangkan Baitul Mal Lawas, Kaunsil Pengibun Khairat Islam Lawas, Lakil, enggau Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa JKM. Nangkan ke nya, siru beratika penusah ke nuntung ruang bilik siku nembiak ke lemas Nabil Suhaili di Kampung Tanjung Katong, Sundar, Datuk Amar Awang Tengah bisi ngabas ruang bilik nya apin lama ke udah. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari nya madah diri sinu ngenang tudah ke lemas. Nya alai Datuk Amar Awang Tengah bisi nyuaka bantu dikena ngelempungka penusah sida ke udah ditinggalka tudah niang. Berita udah tu, perubat pesakit ngenyit MyMers endang sebengkah inisiatif nyikap raban keterubah napi penusah maya tasa mungkur pesakit ngenyit. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalullail madah, juluk besai iya nya deka nentuka semua pakar perubat belajarka chara nyidik penyakit pesakit seraya nulung rayat ke bekaul. Matlamat utama yang perlu dicapai adalah memastikan agar setiap doktor akan mempelajari kaedah mengubasi pesakit secara terus dan seterusnya dapat menyumbang bakti kepada mereka yang memerlukannya semasa menghadapi sebarang krisis atau pandemik kesihatan kelak. Dan sokongan semua pihak amatlah diperlukan bagi memastikan kesinambungan matlamat yang ingin dicapai dapat direalisasikan dengan baik. Iya mansutka jaku nya maya bejadika Maximus Sarawak Litour di Borneo ba Sepital Besai Kuching kemari. Pia mega iya ngarapka sepital ba selampur menua ulih nguna enggau manah perengka perubat pesakit ngenyit nya. Pejalai Raja Muda Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalullail ke mega advisor Diraja MyMers nya disempulang Raja Puan Muda Perlis Tuanku Lailatul Shahrin Akashah Khalil. Berebak enggau nya, Presiden MyMers Datuk Seri Profesor Doktor Paras Doshi madah dengan chara nya sepital ulih ngelimat penyampau katil diguna laban pengawa diagnosis ulih dipejalaika enda lama lalu enda ibuh masuk wad. This is a new field that can reduce the length of stay in your hospitals. This is a new field that can reduce. reduce the number of admissions that come to your wards. And this is a field that will reduce the length of stay. Terus nampung isi berita. Raban Nembiak ba Limbang ditesau bela ngambil bagi ba program ke diatur Serakup Besai Nembiak Sarawak Saberkas Pampang Bukit Kota. Kenu ku Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Wilayah Sarawak, ke mega Chairman Saberkas Pampang Bukit Kota Dato Dr. Abdul Rahman Ismail, Saberkas endang siti aja pelasar endur nembiak ngemansang ke diri ba Limbang. Dan kita pun telah pun mempunyai perancangan-perancangan dari unit hingga ke cawangan untuk mengadakan pelbagai program-program yang berbentuk belia. Pada tahun-tahun yang akan datang, banyak lagi program yang kita anjurkan oleh Saberkas Cawangan Kota bersama dengan unit-unit. Bukan semata-mata untuk meraikan program-program berbentuk hiburan dan sukan. Saya minta mereka juga mengadakan program-program yang berasaskan kepada pendidikan dan kerjaya. InsyaAllah pada tahun hadapan kita pelbagai lagi program-program untuk para belia kita. Iya madah munyi nya ba program Ngintu Hari Kebangsaan 2022 Saberkas Pampang Bukit Kota diatur Saberkas Pampang Bukit Kota begulai dengan Saberkas Unit Kampung Gadong Limbang apin lama ke udah. Dato' Dr. Abdul Rahman ke mega Adun Bukit Kota ngarap ke raban nembiak ulih ngambil bagi ba Saberkas dikena ngemansang ke diri. Dulu ari nya, ia bisi enggau program konvoi sepenyauh 18 km keterubah ya diatur Saberkas Bukit Kota tahun tu lalu dipasuk urang 50 buah motosikal. Di Katibas, Adun ya Lidam Asan bisi ngabas Biro Induk Rumah Panjai Nanga Miau seraya nyuak ke bantu cek RM5,000 dikena ngatur aktiviti ninting tahun sidak. Berebak enggau nya, Lidam bisi nesau Biro Induk terus nambah ke penatai pemisi ruang bilik enggau seruran nyukung pengawal Ketuai Gabungan Parti Sarawak GPS di baruh Irian Kaban Parlimen Kapit Dato' Seri Alexander Nanta Linggi. Udahnya Lidam ngabas Tabika Kemas Rumah Garing Teluk Jelapik laban deka berati ke penanggul tanah tusur ba ulu rumah panjainya lalu deka dipadah ngagai Upis Parit ngau Entali Air Sarawak ngambil ke diputar. Pihak mega Lidam meransang komuniti terus nyukung perintah GPS ngambil ke pemansang terus dipejalai ke bak sitaknya. Ba program dah lama seraya makin lemai apin lama ke udah ba Rumah Rehat Kerajaan Pelilih Song begulai dengan komuniti, ia mega minta mensia mayuh terus bekerjasama nerus ke pemansang bak Katibas. Tanduk ia perambut numbuh ke wang turuk nembiak seranta Pelilih Song dekat di Kerandau dikena mantu apa indai ke bisi penanggul belanja dikena nganjung anak nampung pelajar. Nak kata dulu edisi ngalih hari begulai ngau aku Matthew Malombil. Berita ke silik lagi tau dipedak nengah semua laman media UKAS. Nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang ke amat.